Bueno, moi boa tarde a todas e a todos e moitas grazas por acompañarnos hoxe aquí na sede da Fundación aquí en A Coruña. No marco da exposición Sonoro Empeño, a música nas coleccións de arte, a banca e a Fundación, na que nos atopamos nunha das salas nas cales nos atopamos neste momento, vimos organizando ao longo destes últimos meses unha serie de actividades paralelas, unhas actividades coas que quixemos convertir a exposición en algo máis que unha exposición, unhas actividades que algunhas se levaron a cabo na rúa, buscando de algún xeito tocar ás persoas que están na rúa e traelos ou sacar a exposición, achegalas a elas, e outras actividades que tiveron lugar aquí na propia sala ou no propio centro, coas que pretendíamos convertir a visita á sala de exposicións e o disfrute da arte plástica en algo máis, nunha experiencia a través da música ou a través da poesía, como se produciu en anteriores datas nestas actividades, como decía. Nesta ocasión quixemos poñer o broche dourado, por decirlo así, a estas actividades con un concerto de María do Ceo. María, a medias entre Portugal e Galicia, entre o fado e a música galega, entre a tenrura e a paixón que vén poñendo en todas os seus traballos, nos seus traballos discográficos, nas súas actuacións en directo, ao longo dos moitos anos xa de traxectoria que leva, quere achegarnos agora o seu último traballo, A Fadista. Eu só podo agradecerlle a María que aceptase o convite da Fundación para participar tamén deste proxecto expositivo. Que quería decir, por certo, que tiñamos previsto pechar mañán, pero ten unha semana de ampliación, é dicir, a exposición continuará aberta ata o vindeiro sábado día 9 de marzo. María, moitísimas grazas a ti e aos teus músicos por acompañarnos, é un placer terte aquí e agardamos que tamén sexa un xeito diferente de amosar a túa música e que tamén a ti che resulte unha experiencia. Moitísimas grazas. Eu tiña as chaves da vida e non abrí as portas onde moraba a felicidade. Eu tiña as chaves da vida e não vivi, e a miña vida foi toda uma saudade e tanta ilusão que tinha e foi perdida, e tanta esperança no amor foi destroçada. Não sei porque me queixo desta vida, se não quero outra vida para nada. Se foi para isto que nasci, se foi para isto que hoje sou, se for só isto que mereci, não vou, não vou. Podem passar bocas pedindo, olhos em fogo, tudo acabou. Pode passar o amor mais lindo, não vou, não vou. Eu tinha as chaves da vida e fui roubada. Mataram dentro de mim toda a poesia e deixaram só tristezas sem mais nada. E a fundo dos meus olhos que eu não queria. Se foi para isto que nasci, se foi para isto que hoje sou, se for só isto que mereci, não vou, não vou. Podem passar bocas sorrindo, olhos em fogo, tudo. Tudo acabou. Pode passar o amor mais lindo, não vou, não vou. Poden pasar bocas sorrindo, olhos em fogo, tudo acabou. Pode passar o amor mais lindo, não vou, não vou. Moitísimas gracias, moito obrigada a todos por vir. Esta foi As Chaves da Vida, que forma parte dese disco da Fadista, e agora vamos a interpretar o poema maravilloso de Jorge Fernando, Chuva. As coisas vulgares que há na vida não deixam saudade. Só as lembranças que doem ou fazem sorrir. Há gente que fica na história, da história da gente, e outros de quem nem o nome lembramos ouvir. São emoções que dão vida à saudade que trago. Aquelas que tive contigo e acabei por perder. Há dias que marcam a vida e a vida da gente, e aquele em que tu me deixaste não posso esquecer. A chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado. As ruas que a cidade tinha já eu percorrera. Oh, meu choro de moça perdida gritava a cidade que o fogo do amor sobre a chuva em instantes morrera. A chuva ouviu e parou meu segredo à cidade. E eis que ela bate no vidro, trazendo a saudade. Oh, meu choro de moça perdida gritava a cidade que o fogo do amor sobre a chuva em instantes morrera. A chuva ouviu e calou meu segredo à cidade. E eis que ela. Bate no vidro trazendo a saudade. E eis que ela bate no vidro trazendo a saudade. Moito obrigada, moitas gracias. Vamos agora con un fado que comeza nun ton, nun estilo case fado menor, para convertirse nun fado máis corrido. O meu amigo João. O meu amigo João, em que terras te perdeste? Se por mágoa lá morreste, meu amigo, meu irmão. De nascença duvidosa, proibiram tua infância, transformaram-te em distância, como braços de alcançar. Foste folha a flutuar, arrastada pela corrente, e o teu sangue foi semente dos cifrões de outro lugar. E o teu sangue foi semente dos cifrões de outro lugar. Gostavas de ouvir cantar as modas da nossa terra e a verdade que ela encerra no seu jeito popular. Teu corpo de tudo dar corre nas veias do mundo, imenso, fértil, fecundo, com força de terra e mar. Ponho em ti recordar, na agrura da tua morte, por sobre o sangue a gritar, que não foi azar nem sorte, e a força do vento norte levou teu grito na mão. Meu amigo, meu irmão, quem forçou a tua sorte? Oh, meu amigo João, quem forçou a tua sorte? Moito obrigada. Vamos agora con outro dos poemas de Jorge Fernando, Velho Fado. Quando o fado me chama, eu fico triste. Quando o fado reclama a minha dor, ponho a minha alma na voz que não resiste em ficar triste, em ficar triste. Quando as palavras entoam essa tristeza que o português traz do berço por herança, a minha alma antes livre fica presa a essa tristeza, a essa tristeza. Fado, porque teimas, velho fado,. Nese ton amargurado que entristece quem o sente. Fado, quem te deu a nostalgia e a recusa em querer o dia para cantar a tua gente. Fado, não há voz que te não cante a desdita do amante que pela dor se fez fadista. Fado das noitadas, dos gemidos, dos trinados destemidos entre as mãos do guitarrista. Quando a guitarra me pede, eu dou a voz. Quando a viola balança no meu compasso, eu fecho os olhos e vou dentro de vós, na minha voz, na minha voz. Quando a guitarra suspensa no meu cantar procura a frase de vida num desafio, há um segredo ancestral que vem do mar no meu cantar, no meu cantar. Fado, porque teimas velho fado nesse tom amargurado que entristece quem o sente. Fado, quem te deu a nostalgia e a recusa em querer o dia para cantar a tua gente. Fado, não há voz que te não cante a desdita do amante que pela dor se fez fadista. Fado das noitadas, dos gemidos, dos trinados destemidos entre as mãos do guitarrista. Fado, porque teimas velho fado nesse tom amargurado que entristece quem o sente. Fado, quem te deu a nostalgia e a recusa em querer o dia para cantar a tua gente. Fado, não há voz que te não cante a desdita do amante que pela dor se fez fadista. Fado das noitadas, dos gemidos, dos trinados destemidos entre as mãos do guitarrista. Muito obrigada. Vamos agora con outra. Todas estas cancións que estou a interpretar, estes fados, fado, fado, fado canção, depois cantarei fado popular tamén, canción popular portuguesa, pois pertencen a ese disco A Fadista. E agora, como a mí me gusta meter sempre unha canción que faga pensar un pouquiño, neste caso escollín un poema maravilloso que che titulado Nos días de hoxe. Nos dias de hoxe ninguén sabe a cuantas anda. Manda quen pode, pode quen manda. Nos dias de hoxe non sentimos confianza. Sálvase a música e siga a dança. Nos dias de hoxe ninguén sabe o que o espera, se é inverno ou primavera, indiferença ou compaixão. Nos dias de hoxe a justiça não impera, a igualdade desespera e é confusa a confusão. Salva-se o amor, salva-se a esperança, salvam-se os olhos de uma criança. Salva-se a honra, salva-se a paz, salvam-se os beijos que tu me dás. Nos dias de hoje ninguém sabe o amanhã e fazer planos. Moitas gracias. Muito obrigada. Bueno, neste disco quixemos facer unha aportación á lingua galega, inda que hai tres poemas lindísimos que van, pero un deles vou a cantar aquí por ser unha canción moi coñecida. E é unha versión que nos fixemos co choro da guitarra de un canto a Galicia. Moitas gracias. Nós agora vamos a interpretar o fado que leva por título o disco A Fadista. A canción chámase O Fado, chámase A Fadista e vai no estilo de fado primavera. Ben, no disco non podía faltar a dona Amalia Rodríguez. E eu quixen facer pois unha homenaxe a ela con esta Filla das Ervas, letra da grande Amalia. Moito obrigada. Bueno, vou a presentar a meus compañeiros, meus músicos e tamén miña familia. Temos na guitarra a Xosé Salgado. Un aplauso para Xosé. E na guitarra portuguesa Alex Salgado, un aplauso para Alex. E vamos a rematar este encontro tan bonito, Sonoro Empeño, con esto voltei aos meus inicios. Eu, cando comecei a cantar fado, cantaba moitas veces na cidade de Ourense, bueno, pois cando se clausuraba unha exposición de pintura. A pintura vai unida a min de moitas maneiras, encántame, non teño máis paredes na casa pa poñer cuadros, senón máis poría. Ás veces incluso teño que poñer un mes uns e guardar os outros, e ao mes seguinte outros, porque sempre me gusta, e a verdade é unha maravilla e esta exposición é fantástica. Dar as gracias, antes me dixo Marite, me deu as gracias a min, as gracias as dou eu a vós por confiar en nós para facer este evento aquí, nesta clausura maravillosa, que ao final non é clausura, que continúa hasta o día 9, non? Pero moitísimas gracias, de verdade, á Fundación, moitísimas gracias por esta axuda. Ahora, se queren, poden facer así. Así. Trigueiro, salta cá fora. Pacelia Trigueiro, salta cá fora. Teño o pé queimado, non poso lá ir agora. Teño o pé queimado, non poso lá ir agora. Hei dir e non hei mandar. Hei dir e non hei mandar. Non quero cá coisas armadas no ar. Não quero cá coisas armadas no ar. Armadas no ar, armadas no chão. Armadas no ar, armadas no chão. Passarinho trigueiro, salta cá pra minha mão. Passarinho trigueiro, salta cá pra minha mão. Pra minha mão aqui para o meu lado. Pra minha mão aqui para o meu lado. Numa cadeirinha de pau encarnado. Numa cadeirinha de pau encarnado. Passarinho trigueiro, onde vais pôr os ovos? Passarinho trigueiro, onde vais pôr os ovos? No meio da vinha, ao pé de rapazes novos. No meio da vinha, ao pé de rapazes novos. Passarinho trigueiro, oliveiras, olivais. Passarinho trigueiro, oliveiras, olivais. Oh, ai, Olinda, pintassilgos e trigais. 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 Moitas gracias. Cheia de penas me deito e com mais penas me levanto. No meu peito já me ficou, no meu peito, este jeito, o jeito de eu te querer tanto. Desespero tenho para meu desespero dentro Facer de min un castigo. Non te quero, eu digo que non te quero. Mas de noite a noite soño contigo. Se considero que un día hei de morrer, no desespero que eu teño de te non ver, estendo o meu xaile, estendo o meu xaile no xao, estendo o meu xaile e déixome adormecer. Se eu soubese, se eu soubese que morrendo tú me habías, tú me habías de chorar por unha lágrima, por unha lágrima túa de alegría me deixaría matar. Unha lágrima, por unha lágrima túa de alegría me deixaría matar. Moito obrigada. Gracias.